Hello mayam po ahanba magtada ikugnonjeri aduga si ay punsida asengba thokkiba akiba wari si mayam da share taw matamje koigi 2000 corona matamgi koise imphanda leili sutamdana leinaba matamne matamjida corona lakpudagi koigi yumda chenaragwa timing dukanda yumda laire koise chathoknadre da koigi chininausi marineba chinna nupi ani de mayum pangre chinna ani dai paita mana yumda bawa ma leminaba do aina pramda leki nga sangwoina duain torkani da aise corona manungsi pram sangji tumme koigi pram sangji daniko anda ka tawge da koigi numidang sida koigi numsi khara koigi nonga su khara mangli tili tabai tap taweba kham dukan aini yumdain ai pram phaba lai che khoi lambi yam chawba lambi natte nakalamdana ising leiraga nakalamdana uwa kari hawraga do antudane ba lai se yam chawba lambi ti natte anda kamai tawge da sai sangjida tummi kansida khoigi ahanbada khoigi tinjida kanagum chatpagi khoigi migi tin mathaksida gram chatwen makhon haifet ti tai tinjida net pai makhon ga tai mi gum manba dukan ai haifet kaino ne haifet yeng thorpane tai thonglomje dukan kamai tawge da ngasai khut kasi khoigi karum tawba ta uba tare ni thongjida haifet kaino tor mathaksida thinjilakpai kadoi tawbu jai tare ndedi kaidagi aidi mihun ayawre kanana do kana kiroide deide ai amada bakang mihun ju songga cho yong deide aina ai khangjabi hajabi khara tawre deide mai hafet u gidre makhuji dukanda ai yumda karagi sidi kanade ai patchen thangji kano tawga ta pairaga thongje hafet hanu mathaktani koina urije makhada the ubana teba thong mathak ahoba leibdo adudaniko adu gyan men tadre ai hafeti u thangji pairaga aina yumda chelapusida kamai tawge ngasai ising mapani lambi yam chawba nate ko fit amamuktaneba pai fit amma tangkai aduaina adukana kamai tawge da lambi hidam linje mu ngasai gi phaja sar kuhulga leirambaduni idu khoigi lendu jo khoigi atai len nateba khoigi lendu oina khoigi lenda shen gi mayek manbaga yekpi adum yam chathiba maho yam kanma adune aina ai edu kala chatpham ju leitaba topada kala chatpadi ai sum kiba chilakadra deide ai tos lai chida udi urego aina haidi haiba nang laitho aina khara chocha taw deidi ma makhon tara laitho natrati ai khutharni nang hanani natrati yara nang si adi ai siduibani na ai khala ka china ma fa laithoki yeng yum yong no do han tawra chela dukanda aina ima hoina chwana si tawe sumaina ui kholena ha kanda degidi fare potharo ale tumbasida bawo mu kamai tawke danga chai phamungki nakanjida khogi mami hoi kari hui khoi makok si thingal lakwaduni da lore endo de mihun karino haibam ju khangdaba mikna ida pangud ure dagidi aije kide aije era chibuna wakhanam dum bham sagalaga dum tumna hotnare bisa dukanda nongal kanda sasi kitang gyanta deidi ima khoi wari sanare ima swai taw ai swai na charan sugum be ubo kotba de ima na khangai tanare dagidi skai kan yamna lauthoida kanga makhadagi
ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯂꯩꯕꯥꯛꯅ ꯁꯥꯕ ꯃꯤ ꯇꯝ ꯀꯩꯅꯣ ꯊꯣꯛꯏꯗ ꯑꯁ ꯃꯤꯅ ꯇꯧꯕꯅꯦ ꯍꯥꯏ ꯑꯗꯣ ꯁꯤꯅꯤ ꯐꯠꯇꯕ ꯃꯤꯁꯦ ꯂꯩꯇꯕ ꯅꯠꯇꯦ ꯌꯥꯝ ꯂꯩ ꯑꯗꯨꯅ ꯌꯥꯔꯤꯕ ꯃꯈꯩꯗꯤ ꯆꯦꯛꯁꯤꯟꯅ ꯆꯠꯂꯣ ꯑꯁꯤꯕꯗ ꯃꯥꯡꯉꯦ ꯑꯗꯨꯅ ꯌꯥꯔꯤꯕ ꯃꯈꯩꯗꯤ ꯃꯌꯥꯝꯗꯨ ꯆꯦꯛꯁꯤꯟꯅ ꯆꯠꯄꯤꯔꯣ ꯊꯦꯡꯛ ꯌꯨ